Aleluia. Ia leri. Amen. Mea opa ia. Ya saka ma so uma. Amen. Amen. Ele fa penga la saka ma fa ka ua ka ma. Fa ka ua ma ka ma ya so uma. Amen. Fai la ko kere fa ka ua inga u ya so uma. Longo inga ko fa para para fai la mi le. Amen. Amen. Me kam ko fai la mi le ya fa ka ua ko ka ma ya so uma everyday life. Ya ia le atua ngai ka ya. Ai ka ko sa ungi fa longo le upo le atua. Suci salamo. Salamo no tau ko fa. Fai upo mo fai ko fitu ma le van. Bua fai upo la ka fa longo ngai ka ya pa ko fa longo lango le ngano le atua. So i mai e talai le ngana pa ia tatou fa longo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Book of Psalm chapter 4. Mangkua le me ka mo ko lo upu man menga ngalo ai mau mangalo ai upu mangalo ai kuspa ia. Amen. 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 Ko vai me le ia ngalo. E le ia ngalo. E le ia me ngalo le ngalo ngimo. Ale ngalo a. E le le ngalo ngimo ka siu kwai le ngalo. Ale me ngalo a. E le ngalo ngimo ale ngalo si. Si o hoi Amen. Salamu e fa fai ko fitu malvalu. Mea ngai ka ofi le ka ko ka ko kusi la wa. Amen. O ngai ka kele ka ma ainga o ile o loa mai le upo le atua. So se mea ke oso ia so se kai mi kala ngo ai e fa kanga ma ainga inga o ile au kala ngo le upo le atua because o ngore sua le upo le atua i lo langa. Amen. So se kai mea ke kala ngo ai mai fa malosi se si mai pa ai. E a vako ele kua mau ye nga e nga skati ele ma fainga laku le manga pa ia vako se mea e ke le fai kau e ke le ia au ngai mai e so ai. Amen. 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 Ora kai mea kala ngo mai fa malosi se uso fa vai vai. E a mai ele kua mau e ke kala ngo ai e ke fa malosi ai e fa au penga inga o ele nga pa ia ala la upu. Amen. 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 A faida ke le fa pala mai le yang wango le upu le atua. Ele ai asa kama ainga ke mau fa le nganga. Amen. Amen. Amen me ka ko ainga. Amen. Ele kai kainga kama ainga lo ka maka. Ile upo le atua pika sai e saua manu. E saua manu. Amen. E saua manu. Amen. E saua manu. Amen. Saua mangofo. Amen. Awanga le saua le mangu ho le piki runga alu mai Amen. Ngal sau ngal palasi mai mai le soli ma aku mau aku lapse vai le bele ko mai. Amen. Ki nganga i lona manga i fi au le aku au alu ma fa le movie ngai maka ai o fa ko le upo le tua. Amen. Amen. A fa mai le pa o le faku ngai i ola ma. Makupu a orang kupu ngal kong ya kuasa. Amen. Haleluya. Amen. Me ngai no le kupu wa. Da fa le mau ya kau fa mo kau sa mo me. Amen. A fai la le ku aku amen. Haleluya. A wol fa para la me le. Amen. Dia la ka fa no le upo le tua ngai kai mai kau le ya ka ko mau ma ka ko upu makusi. Amen. Ora rui le ka ko ainga. A o ngai ka ma ainga le upo le tua. Ngale fia ka kala ro mu ai halu la ko la mo. Amen. E fa ka ma ainga inga o le nga pa ia. Amen. Ele ngaka se kai me ke kula ia ke kau kala le upu se kai ke fa so ai. Pe ke fa ma losi fo se ka ngaka. E fa kama inga o ele nga pa ia le upu se a langa le nga fa longo sa ya o ai sa study ai sa e Bible study ai. Amen. E aro wala kala ngor ka ma mai ya pa or me le so a ki fa pala fo wa fa ngai fai mai ma vai. A o nga kala ngor ka ka fa ma fai pe na bio le langa e ko ingu e langa nga fai. O me au ka fa mai vai ka fa ma lo si le wa wa vengo le ma. Amen. Amen. O ia be fu a me o langa e fike inga i fu ka ko loko ai ka ko va hai le upo le ku i hola le upo le ri ia ka ko. Amen. Ya ele ma ngai no fa so nga ka. Haleluya. Amen. E fa ka ma inga oi le fionga le atua. Amen. Ele ma fainga saulanga pa ia fa manga ku ya ke o se me ke le fa longo ia. Amen. Ele ma fainga saulanga pa ia va ku le me ya ke oi luma ai ke le yo ia. Amen. Amen. O le ale menga fa longo le upo le atua ka ko pai postadi o le ale menga fa longo se la o le ale menga o inga i oi le upo le atua. E ko saulanga pa ia fa manga ku ya ke oi. Amen. O la nga luenga nga ke a. Fa remind you. E koe wha mangaku langa ele
Ele pe ka ko ma fau e ma ba ko ma fau me uma na. E pe ka ko ma fau e ja le fonga che lo ka mo set liki I fiki mai lo lunga. Ma pe nga uma na pa ia. La me nga fai nga pa fiki mai mangkuan me nga o le ya fa o so fia. Amen. Hallelujah. Amen. Salam mo fa le la ka fa lo ka ya mai fai po fiku ma valu. Ia ra fai kau mai na fai pu palang mo mua ku vai o te a. Vai ngai spalangi jo mam ma spalangi. Nga le valu fai upor kusi rea, a leo ma fai kau le fiku ma le valu. Se ka fa longo ia a ka ua ia ma ia mo so kaimi. Koe fai kau a kora ma ka upu le mai kasi e o le valu. Amen. Ia vai ko. You have put gladness in my heart, more than in a season that the grain and the wine increased. Hallelujah. 8. I will lie down in peace and sleep, for you alone, O Lord, make me dwell in safety. Amen. Verse 7, you have put gladness in my heart, more than in season that is rain and wine increased. Verse 8, I will both lie down in peace and sleep, for you alone, O Lord, make me dwell in safety. Hallelujah. Amen. Job 7 and 8. Thou hast put more joy in my heart than they have when the grain and wine abound. In peace I will both lie down and sleep, for thou alone, O Lord, makest me dwell in safety. Mom. 7. Thou hast put gladness in my heart, more than in the time that their corn and their wine increased. 8. I will both lay me down in peace and sleep, for thou, Lord, only make me dwell in safety. Amen. Amen. Praise God. Verse 7. But the joy that you have given me, look, is clear and nice to listen. Amen. It's more than they will ever have. Amen. With all the grain and wine. 8. When I lie down, I go to sleep in peace. Not go sleep angry. Amen. You alone, oh Lord, keep me perfectly safe. Amen. Pai po fiku ma le valu la fai kau leo kele me ia tina ma faith. Amen. Ia. Te le fia ua e tuu I lo loto. Ai titi lo la tau yo na po fa atele ina ia la tau saito. Ma la tau waina. O te ta oto o moe file mu. A wa o oele ni ie. Na o oe lava. Wo o nofo ai ma le file mu. Amen. Hallelujah. Mangingo fai upo le atua. Mangingo le upo le atua. Amen. You give me more joy in my heart. Amen. Rather than people, they go sell their stuff, their wine, their cycle, their things and life, their everything. Amen. Leo ka ko fa longo le upo le atua tai au nei mai kau le fai upo nga. Amen. O le upo la ko sira ka upo fa ka kalo ka vita le atua. O ka upo la ka vita ma fai le atua. Leo fai ka ko fa longo le kai au nei. Amen. Ai foi la fai upo lima mai na fai tau langa ia I tau langa ta tau. Give the right sacrifice. And trust God. Amen. O pu mai o ka kalo ka vika leu fa mahaku mai ke oe mahaku ke siano ka uar fa ngau le ko ka kawon ka mala malama kili ai. Amen. Amen. Ia ai no le lei ala sa malinga yasu fai so. Pe o fa yaku ka fa no le upu le Paulo le ka le sia kartia. Ia aua ni o ko fa pala pala fai le a. A mio lei ale ko la ka ko fa no ka ya mai le a mio. Le o langa. Amen. Pe o fa yaku I le pora ko mafukanga o le kala ngoa le amio le lei kala ngoa le righteousness kala ngoa I lo o langa yasu fai so ale fa mai e ke aro ke moe a file mu e ke le moe ika ke le moe ava avau amen e awa e ke le moe amen Amen. ava yo voi la or ke moe ka ua ia ka ua le upo le atu amen langa ya langa e moe le lei langa ngai le lei lo amio le lei lo o langa ke fia amen Amen. amen Kamai na upura ka vika fa mai. Fa upo fiku. E tele le fia wa ea. I lo So you put in my heart. You give me more joy in my heart. E upura ka vika. Amen. E kele le fia wa e to ilo loto. Ai te iti no la to yo no po fa tele ina ai ala to saito ma la to wa.
waina is talking about the kama ainga ni lalangi. Amen. Glory. Amen. Amen. Pone alme ke maua, pone alme e sili yaku le me ku ele aku ai loko. Amen. Amen. E kili yaku le makama ainga ma le fia ma le oli e ke maua I lau o langa yasu fai so I le mea ngau ku ele aku ai ke oi. E kele aku oa ma mea ke maua ma le fia. Ngai no ka hakara e alu e saona nga moinga ma ame nga saiko. Amen. E ki ngā alu nei alu kai au alu asa uma. Ai leo maua langa le fia lea ke maua nga mai ele aku ai ke oi. Glory to God. Amen. Amen. It's never compare that joy. E maua ka haka lai maua mai fuo o anga mele e alu whakau. Ile fia e ko ele atua I lo roko. Al fisigi. Ai se ame o ko ele atua me lo roko. Amen. Amen. Pa mai ele ngaka nga sili lo fia ngai lo e lo ia la ko wainga masaiko o le kala ngore ka ma ainga farkingo. Ka ma ainga le kingo. Whatever things you got in life e le kai o ma compare ile fia ma le oli ke maua e au mai ele akua ia ke oi. Amen. Ile compare. Mea le po le arkelo mea ka mau mea makaka le mau kupi e o ia e le moe a le fa mai le po le tu e moe ka fai pisingisi e le moe le e ma fa kai au le si running o le si mea o a me ia la ame ma ke o a me ia la fai o a me a le moe ka la ele oli mai le tu e ke moe file mu perfectly safe. Amen. Praise God. Ke le po le la moe amen. Mea le ka ua ia lo ka ko mal malama ia tu. Amen. Langa yo oi lau moi. E ke moi file mu. Amen. E ka koma kua foi aka koma moi ka pele koi man kuangi mea. Wo ka koma moi pe o ka ua. Woki. Amen. Pe ka ko woki pa wan mela yo langa oi. Amen. Nga oi ya mai sura ma nga ka mu ra ko. Oh, amen. Pa wan nga mela yo la. Lai no ai iska ka la ko yo lai ola skama. Ala ka mu. Amen. Our Roma fau wa cut off. Ti vanga nga ia miki o le po me hope nga langa ei kai me mai miki le foi ke miki ai. O nga e ala le se kai. Amen. A le fai mai e le kai compare le manguia lai mau ai o ma fia lai mau ai o. Ngai o le oli ma le choi e ku ele ku ele loko. Amen. E kan kongon ngai kai. E kan kongon ngai kai. Amen. Whatever you have, e ke fia o e mai oli. Ai sea, e ile mera ku ele ku ele loko. Amen. Au ka oko o ke moe file mu. Amen. Amen. Awa o e le lina o e lava, o no fo ai ma le file mu. It's only you God. Ma o le atua ang faia. Amen. O le ka kalo le ka vika. O le ma ngai e o le kalo le ka vika. Yo foi la makango le kalo. Mai ka vika ro o tu wai, le tu wai, o le o tia mi o tonu wai. E le ai sa mi o kongo ka vika. Ai nga kakalo ka vika i nga kua marikari kongunga, e mga mia ka vika le ami o tonu le atua, the righteousness of God, e olai ka vika yasu fai so olonga oranga. Ai ona le sami o kongo le atua yasu olonga oranga, e ke la longa lo fia. Amen. Ai la ola ngai ala ke ise mea, ala ke fai ala lino ke rau loangisi, e ke ola ai you feel good. Amen. Glory. Amen. Fefe ai loangi, fefe ai kaudu, fefe ai fefe. Amen. E ke ola leo seki. Amen. E ke ora papole. Ai ola nge ke ola kusa mal fina ngalo le tua mala mi kongo le tua. You go with the flow of the spirit. Amen. Kene pole. Ngale oli aro ke so kui oli so kui fia so kui o. Amen. Skali ma haleluya. Ia le ka manguia le amen. Haleluya. Le ai se me compare ai lo oli ngai no le me ku ele ku ele loko. Amen. Amen. Ora ala se me ku ele ku loko. Ma ke oli. Na ko se me ku ele ku loko lo ke oli. E kali mai ke pois se o ora. E se me ku ele ku loko oli. Man ko le le oli le fa mai paulo oli aso umo le ola. Amen. Ese le oli ese fia. Joy is different from happy. Amen. Oli, if I see on my mafa.
E mafa le oli pe me le kala mo mai le upa ka le tua ka ya ngai. You give me more joy in my heart. Amen. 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 Fa mai le upa le pese voi le mai oli le li ole. Lo malosi. Ole a. Lo malosi. O lo ma lo si le. Amen. Amen. Da se me o ku ele ku lo. Nga ke oli ai. Ile ma fa ku ele ku ngi me se ngi me le anga mangi me e ke le mai le mangui ai mai le fia lo lo. Amen. Da se me o ku ele ku lo. Siri ya o la se me o ku ele ku lo. La se ku le ngang ku mai le atu ya ke oi. Nga ke fa pala ye mai ka kau fa le yang wang le me ku ele ku ke oi a me nga ke lo ma le oli lo. Amen. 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 Hallelujah. Nasi meu e ku le ku ro. Dicem. Ele ia mangi me. Ele ia ngi me ku le ku ka ku. O ke fa lo ngor me le ka ngo me le ku le ku aso uma ka pai postari ma so uma. Amen. Hallelujah. Ele ku ale ku sa upu lo. Amen. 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 Ya, ele ia sis. Yes. Ya, olha. Nasi me ku le ku lo. Nasi me nga ila longa mai ngo tang sa o me la nga le ku ya o lo. La se mea ila longa ingo whekalai sa o mea langa pa e ke oe ma e la ngonga inga mai lea tua o le mea la ne ka ungo whai. La se mea. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Ele iasis. Pa longo le upo lea tua ma mai a kalia tina. E se skar. Ma mai a kalia mea tina. Fa longo le upo le atua. Ai ai me si aku ku aku le upo le fa longo le upo le atua le a. Fai. Fa kingo le upo le ku. E le mea ne ko ka ko roko ya so uma. Pa mai a le ka poko ka fa longo ma. Fai. Ona me ka ko le ku ka ko roko le oli. E ko le ku ko le oli ka ko roko inga o ka ko fa kingo inga le finga ngalo le ku e ale no. Amen. Uskai makau le ku ole a. Obey the word of God. Submit God about the word of God. Fa kingo lo pone akua. Pauangan me ka pe mo le oli. Nothing else in life. Amen. Praise God. Ngai lo ka ko fa kingo le fina ngalo le atua, le upo le atua yo ka ko oranga. Amen. Le ka fa no mai foi pola scofi. A le fa para fai la mio le lei. E ala ngai ka sisi fai la mio le lei. Na ngake ola le upo le atua fa kingo la mio le lei. Amen. You do the righteousness of God. You walk the righteousness. You talk. Whatever things in life will savalinga. E kama fai a parlai le afionga le atua oro yai le upo le pumoni. Le amio tonu. Amen. E le se ola le amio kongo e ola fa ngoa. Amen. Praise God. Amen. Ai vai ka ola fa ngoa. Pau an mele ye nga la pisse le ma fa ba sia. Ele o yai se sanga ko ngai lo ma fa mo ngora. Amen. Ele i longa sero le leile o langa ma savalinga le atua ai sia. Ele ai se ola fia. Amen. Aisha, ele o sky le upo le atua, ele o fa kingo le upo le atua. That is the main thing that God put joy in our heart because we obey His word. Amen. Glory. We activate His word in our life. We walking through His word. Fa kingo na na mio tonu o kako o langa, nga kari kongu lea, e ke maua fia yo aso o mauro o langa. Because Aisha, nga ke sa vali e tusa maala o le atua. Amen. E umakako o ke me ke maua. Amen. Ele ngaka ngaka ora ngonga le oli o kako loko. Ai ka ke va ai e fa mangu yanga le ko kako langa. Amen. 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 Ele ai masika ngaka